Deputadu António Kalohan hateten koligasaun sei forte liután iha governu dasia ne'e, maske ema balun interpreta diskursu Primeiru-Ministru hodi dehan moruk. António Kalohan hato'o asuntu ne'e atu responde de'it ba interpretasaun públiku kona-ba diskursu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian iha serimónia tomada pose ba membru governu foun dasia iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, sábadu loron 1 fulan Jullu tinan ne'e, katak Primeiru-Ministru nia diskursu ne'e moruk. Kalohan deklara ida-ne'e ba jornalista sira segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál katak, maske Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nia diskursu ne'e moruk, maibé ba koligasaun moruk ida-ne'e sira la sente nia moruk. Tuirmai deklarasaun kompletu husi deputadu António da Conceição Kalohan. Ita-boot sira tenke ser kaer dehan katak ami mai ho moto ida dehan katak para atu servisu i prontu para atu servi. I tanba ida-ne'e, governu ida-ne'e sei la monu, biarpun ema seluk mak interpreta dehan katak diskursu Primeiru-Ministru ninian ne'e dehan iha moruk, ami la iha moruk. Moruk ida be ami-nian ne'e, ami nunka sente moruk, tanba ami-nia vitória, bainhira iha remodelasaun kintu governu ba sestu governu, ba interese nasionál, fronteira marítima, ne'ebé PD fó duni ba rai ida-ne'e, fó duni desde inísiu. Asembleia Konstituinte walkout ba fronteira marítima, depois mós iha ne'e vota a favór, maske ho númeru ne'ebé mak, tanba ne'e maka la iha razaun ida atu dehan katak koligasaun ne'e. Koligasaun ne'e sei forte liután, tanba sei dada tan ba tan. Ho interese nasionál, kadoras tenke mai timor. I tanba ida-ne'e aktu polítiku ne'e ami sei halo. I bele tan ami sei halo sedénsias polítikas ne'ebé para atu bele halo governu ida ne'ebé mós mais estável, la'ós de'it ho 37 ne'e, mas posivelmente ne'e bele alkansa konsensu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.